hoy la tarea de esto es, así con la herramienta que tenemos, intentar sacar estas 3 pelotitas que están aquí adentro. Por los oídos vamos intentando subirla. Después todo. Se cae porque lo hicimos, así que tranquilo. Cuando digan... Un aplauso por favor para los ganadores, nuestros hermanos acá. Un aplauso de esta primera estrella. Great God Almighty done change me. Great God Almighty, He done change me.